Hi guys, good afternoon. Welcome back to the ITS EXPLORE TIPRASA channel. Naito nai khapang nita khuktai bukhuk sono jotono no lamsuk phiro. Tabu phai sokai jak ang Hokutwisa hati wo Tini ka Hokutwisa hati bar. Osa Ter eba Durga Puja tutai besi din balok liya. Final 20 sal marini salong gangge Osa Ter eba Durga Puja phai tong gangge aboni bagoi no chang Tini Hokutwisa hati kitingai kisasa collection khainani bagoi nokhor laijak. Chini Hokutwisa amchayo Osa Ter eba Durga Puja kaisa no kayo haipano belai keno tongthoksa thongni bising tino chang palai layo. Bisi burum burum palai man hai taklai bisi bo chang palai nani bagoi. Tini hingangke chang collection khainani bagoi nokhor laijak Hokutwisa hati barni salo. Buini thani je chuktoi je yafartoi abono haino na hanai chang. Chini thani kono jabarjasti koroi hingke norok Tini ni oblog bai korongoi pulen sing pai thak jora nai tongdi hingangke choyasak. Jara ni video no nai tongnani viewers rong no norok ni bagoi kaisa tongthongmani khobor. Chini Hokutwisa Amchaini Osa Ter norok Ostomi bai Nobomi norok superstar nugui manai aguluni kaham kaham musa korong rok phai tongo hingke norok o upobuk no khainani bagoi superstar no nainani bagoi norok phai manjak phaidi jotono no hambai. Yang pakai juga. Songkot. Ini hap tangkai borok kan sasana deh, itu orang ladies team. Ladies latas. Ini hap tangkai sini hak thanda ti thangna jauh siapa? Thanda kodo ti thangna bas kau kai. Tini ni ochi concept blog video jakano muthak jak sinai haino hai norok bai malai jawnai mohalayani salmarini salo jabardast video tubui.